Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam Assalamualaikum warahmatullahi Okay. wabarakatuh. InsyaAllah Alhamdulillah kita kembali di segmen rancangan Ibu dan Anak, which is bersama saya dua rakan saya, iaitu saya Ustazah Siti Azhara Effendi dan seperti dan rakan seperjuangan saya Ustazah Latifah Yusof dan Ustazah Azizah Abdul Jalil. Okay, insyaAllah for this week punya topik, insyaAllah sangat dekat-dekat dengan kita semua sebab kita pun bekerja dari rumah, lepas tu Ramadan, nak buat persiapan iftar dan sahur. So topik pada kali ini is sharing tips lah. Okay, sharing tips untuk ibu yang bekerja ataupun ibu-ibu yang suri rumah tangga juga pun boleh juga. Okay, membuat persiapan untuk Ramadan, untuk juada iftar dan sahur. Sebab kita tahu, as we all know, Ramadan selalunya orang kata time for relax sikit, tapi sebenarnya masa Ramadan tu berlalu dengan pantas. Lepas tu on top of that, nak tiba-tiba je dah nak kena siapkan untuk juada iftar. Lepas tu tahu je lepas tarawih nak kena siapkan untuk for sahur pula. So maybe since Ustazah Latifah dan Ustazah Azizah kan, maybe you can share some tips on macam mana to actually nak buat persiapan for iftar dengan sahur, so that ibu-ibu yang bekerja ataupun ibu-ibu yang di rumah sepenuh masa boleh bagikan timing mereka untuk juada berpuasa, untuk juada berbuka dan sahur. Lepas tu timing untuk balance lah dengan ibadah dan sebagainya. Yes. Siapa nak start dulu? Okey, saya insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak tahulah saya pasal puasa ke pasal apa hari ni, tapi tadi bila Ustazah Zahra cakap tu, saya macam terdengar dia tanya nak share menu puasa. Saya dah macam apa yang saya kena share menu masak apa hari ni. Saya terconfuse. Saya dah kumpat. Okey, bismillah. Okeylah, tips. Okeylah, kita ni pun bukanlah expert sangat. Kita sekadar berkongsi lah kan. So macam mungkin saya rasa ada banyak lagi tips lagi, tapi saya share ni is based on what I can think of and also what I think I am experiencing also lah, and that is good, that's why I'm sharing. So tips yang pertama kan untuk kita lah, especially the ones yang kalau macam saya bekerja, jadi saya kena work from home. Tapi saya ambil kesempatan ni nak masuk terus ni, tips pertama ni, saya ambil kesempatan dengan saya ada di rumah ni, and semua orang ada di rumah ni, budak-budak tak sekolah, kadang-kadang ayahnya pun ada kat rumah ni. Jadi saya ambil kesempatan ini untuk involvekan everybody in the preparation for iftar, especially lah sahur tu dia susah sikit pasal semua orang masih macam nak bangun nak apa kan. This is one thing that I can share lah. Try to make it like a habit untuk try to involve everybody. But first kita kena tengok lah, kita nak involvekan orang tu, janganlah kita macam dengan cara memaksa. Pasal kadang-kadang budak-budak ni dia macam saya ingat dulu kan, dulu masa saya sewaktu kecil, zaman remaja dulu, saya paling susah nak keluar bulan puasa. Pasal setiap kali bulan puasa saya ada role di bawah tangan arwah nenek saya lah. Kira kan dalam bulan puasa tu susah lah nak keluar, mesti kena kat dapur tu, kena, walaupun saya tak tahu apa yang dimasak dia berapa, tapi saya kena ada kat dapur, saya kena tolong, saya kena make sure that I'm involved there. So kalau dapat keluar pun dapat keluar sebulan sekali. So tempat dulu tu macam saya selalu macam ya Allah, macam boringnya kena buat kerja gini, orang tak macam boringnya hari-hari ni. Tapi sekarang macam kita yang merasainya, so kita tengok, kita rasa manfaat tau, pasal it's the quality of time that we get to spend with our family tu, and then when we involve them, dia macam, kalau kita buat seorang kan kerja dia macam stress kan. Jadi kita try to, kita tak payah involvekan diorang dalam benda yang besar-besar, kita kasih diorang menu suruh masak ke apa, tak lah. It can be as simple as macam okay, abang siapkan pinggan, ataupun okay, abah buatkan air, hari ni abah buat air tapi jadi mesti tawar, tak apa. Macam kita don't focus on the outcome, kita focus on the preparation itself. So I think and saya rasa bila kita try to involvekan anak-anak kita, I'm talking about anak-anak especially kan dalam nak
apa ni, Astaghfirullahalazim, nak preparekan untuk iftar, nak siapkan untuk iftar ni, kita bolehlah dalam sambil dorang menolong kita di dapur tu, kita selit-selitkan nasihat, kita selit-selitkan sharing yang bermanfaat kepada mereka. Macam saya, anak saya semua masih kecil, jadi saya selalu macam bila dorang buat apa yang saya suruh kan, saya selalu cakap, Allah suka tau kalau Allah suka tau kalau Ali tolong Umi, Allah suka, Allah sayang, nanti Ali dapat banyak pahala insya-Allah. Ataupun macam kepada abang dia, ya you kalau nice dengan your adik kan, nanti Allah sayang you. So macam this kind of simple nasihat lah kita boleh kasih dekat anak kita lah. Itu saya rasa untuk tips yang pertama lah. I think kalau saya boleh tambah sikit, it's actually a good involvement. Maknanya kita nak involve, kadang kita terasa macam aku seorang nak kena siapkan semua benda, penat tau, stres tau, habis korang tahu makan sahaja. So I rasa it's actually is the best thing. So we need to involve everybody in the preparation. Mungkin ada orang kata macam kalau masak tu kita bagi ibu sahaja, tak apa, tapi kita kalau nak potong tu bagi orang lain. So macam I have experience with my macam sister saya yang ada anak-anak yang teenagers kan, memang kadang-kadang kita mengharapkan bantuan mereka tau. Tapi bila dengan daripada kita mengharap tu, kita jangan terlampau mengharap sangat. Pasal apa, sometimes we also need to understand yang anak-anak teenagers kadang-kadang diorang pun ada diorang punya involvement masing-masing, especially nowadays lah. Kalau kita tengok diorang punya work home based learning, masya-Allah, lambat-lambat kan. Betul. So kita nak kena faham juga, kalau kita nak involvekan mereka ni semua, kita kena tahu masa dia. Kadang-kadang kita bilang diorang in advance, okay this weekend can you help me, jadi bila kita kena bilang diorang in advance is better daripada kita macam macam kita macam last minute last minute jangan lah. Pasal I think everybody now, even the teenagers now, anak-anak kita semua they are being matured already. So kalau kita pun perlu macam orang bagi kita masa, kita pun perlu bagi anak-anak kita yang teenagers ni semua pun masa juga. Yang if I were to share lah kat sini, tips yang untuk ibu dan anak bukan untuk anak-anak kecil sahaja, tapi untuk anak pada mereka yang ada anak remaja, we need to understand them, because mereka dah ada tahap remaja ni, mereka have a lot of macam involvement and commitment also. So we need to understand, tapi at the same time kita kena tarik mereka balik dalam keluarga. So need to tell them in advance. No worries, kita tak ada hard feeling pun kalau kita bilang dorang earlier that we have a family planning, we are going to do some iftar together. So itu yang pada saya macam best lah. Okay. So yeah. The next one, kalau saya rasa yang for the involvement of remaja tu, saya boleh relate dengan family saya. Because we have the 3 kids yang diorang dah besar, means yang semua dah masuk secondary school. So dia punya HBL dia tu, masya-Allah, dari pagi. Nanti saya nak tanya dia berapa habis, pukul 2. Lepas tu nanti dia kata kena sambung lagi because ada certain projects. So bila nak involvekan diorang in preparation for iftar, nanti saya akan tanya dulu, okay, today are you free to help me? Tapi they are eagerly to help. Dia orang rasa seronok untuk tolong because of the involvement dalam family itself. Kira sama-sama play a part dalam mempersiapkan juadah. Macam macam semalam, last 2 days, dia orang seronok untuk goreng donat. So kita dah bawa donat. So dia orang macam first time tau. So dia kata, so this is, dia kata like, this is a new thing yang dia belajar. Means macam mana nak goreng donat. So apart from the sekolah punya thing, dia kata they say that this is part of macam best lah dapat tolong-tolong kat dapur. So it's something yang involvement yang kita perlukan daripada mereka lah. Kita kena seronokkan suasana daripada kita memaksa mereka. Kalau kita seronokkan suasana, mereka akan willingly to be involved. Kalau kita memaksa mereka, anak-anak sekarang even anak kecil, it will be hard for them actually. Untuk tarik mereka. It's correct. Okay, Ustazah, the next that is the first point. Okay, the second point. Second point ni, saya suka sangat pada bahagian ini, memang saya punya forte lah katanya. Okay, it's about kalau kita sebagai orang yang bekerja, sebagai ibu ataupun misalnya sebagai ibu lah, kita mesti ada time management, is very important. Interestingly macam Allah SWT dah letakkan kita punya kehidupan ni dah actually ikut time tau, daripada waktu subuh sampai kepada waktu isyak dan sebagainya. So we can actually plan our schedule during all this waktu. Kita bermula kita punya hari tu, at the same time kita kena fikirkan first thing apa kita buat ialah kita tahu kan, kita bangun pagi, kita solat subuh kan. So usually after that thing, apa kita kena buat? So we plan our schedule according to kita punya waktu lah, 5 waktu sehari semalam ni. So daripada subuh
mungkin kita nak kena siap sebelum subuh tu sekarang ni kan, kita nak kena siapkan iftar, jadi kita kena bangun sebelum subuh. Dan selepas subuh tu kita dah kena preparekan macam mana kita nak membersihkan rumah kita dan sebagainya. Kalau now kita ada HBL, kita nak kena HBL dan sebagainya. Dan the next one, okay, kita nak ada masa untuk apa tahu, untuk macam beribadah juga. So mungkin waktu zuhur tu kita nak isikan dengan ibadah. Okay. Dan after that asar, kita dah tahu asar dah pukul 4:30. It's actually just nice untuk kita prepare untuk buka. So Masya Allah kan, Allah dah letakkan timing tu macam just nice. So by the time dah maghrib untuk kita berbuka, dan selepas lepas tu isyak untuk kita buat tarawih. So macam indahnya susunan Allah Subhanahu Wa Taala ni untuk kita, aturan Allah ni, bagaimana kita nak letakkan kita, macam kita stres tak fikirkan masakan apalah ni semua, tapi Allah dah aturkan within kita punya waktu solat sebenarnya. So we play within that. Even kita punya qailulah pun dah dimasukkan. So kita ada masa qailulah sebenarnya. So kita jangan rasa macam I'm so stressed, I have to do my work, dan saya nak kena masak, nak gini semua dah kalang kabut. We look back and think, sebenarnya Allah dah aturkan masa, kita follow. So daripada situ saya rasa it is best kalau kita plan our schedule during that. Daripada situ kita kembangkan kita punya masa tu. Kalau kita rasa kalau waktu pagi tu kita tak larat pasal dah bangun awal sikit kan, okay, kita tidur lebih awal sikit, kita have a nap earlier, dan kita start kita punya pekerjaan tu after that. Macam gitu. So it is all about time management. Because kalau kita tak ada time management, kita akan lost kita punya way. Kita tak tahu apa goal kita tu setiap hari. Betul. Goal kita nak buat hari ni apa. So and at the same time preparing nak fikirkan makan apa pun is actually, ni mengingatkan diri saya jugalah okay, is actually part of time management. Okay, maknanya kalau lah kita tahu hari ni kita nak kena masak, barang tu tak ada di rumah, what time kita nak keluar pergi beli barang, so kita dah kena perlu ada. So tu pasal kadang-kadang saya pun lost track juga kadang-kadang timing kan, tapi kita look back, kita kena think balik, okay, Allah dah tetapkan waktu zuhur ni ada masa, okay, why not, sebelum zuhur tu ada masa, why not. Itu pada saya. So the second tip is actually about time management. Please plan and manage your time very well so that you tak stress. Okay, insyaAllah. Apa yang saya boleh tambahkan bila cakap pasal time management kan, never ever underestimate a roster. So macam kita kadang-kadang fikir roster kan macam ya Allah semangat nak buat roster apa semua, tapi sometimes bila kita tulis dan kita nampak roster kan, dia macam helps tau. Saya tengok dekat IG seseorang ni kan, dia ada roster for every day in this 1 month. So roster dia berbagi kepada macam hari ni masak apa untuk buka, untuk sahur. Lepas tu hari ni nak beli apa. So macam hari-hari apa yang nak beli apa, hari-hari apa nak beli apa. So macam what I can think of kan, kalau kita buat roster kan, macam kita kan ada kita ada pembahagian, kita kena nak ada time untuk ibadah kita nak kena ada time untuk persiapan, kita nak kena ada time dengan family. So all this thing can be written down kan. And then sebab tu saya cakap macam benda ni kalau saya nampak orang tu buat dekat IG kan macam Masya Allah lah. So kalau boleh dapat benda tu kita tampal kat icebox ke kat mana kan. So macam it will really help us lah, especially for those yang macam find it difficult untuk manage at home kan, dengan semua orang dekat rumah ni kan. I have a friend, if I may share. I have a friend who actually really jot down tau dia punya schedule daily, sampai ke tahap macam waktu mengaji bila, okay, waktu zikir bersama family bila, waktu memasak bila, dia put schedule, because pada dia time is precious, because kita tak tahu besok ni kita akan dapat kat masa tu ke tidak. So pasal memang dalam bila dalam Al-Quran pun ada kata demi masa kan, wal asr kan. So jawabnya kita nak take note yang masa ni is very precious. Kita kena fikirkan yang mungkin besok aku tak jumpa tau masa ni, jadi kita kena isikan kita punya masa tu dengan baik. Sebab tu so saya salute lah kawan saya tu, she know who she is lah. Saya nak share satu ni. Sorry Ustazah, kita banyak berbual dalam Ustazah Zahra. Saya nak share hadis ni, I think if I'm not mistaken, this is hadis Sahih Bukhari. Maksudnya saya baca dalam bahasa Inggeris, yang saya jumpa ni bahasa Inggeris. When a Muslim spends something on his family intending to receive Allah's reward, it is regarded as sadaqah for him. So okay, dia deep sikit tau. Pasal bila saya baca benda ni dengan apa yang kita berbual pasal apa yang kita berbualkan hari ni, kita boleh relatekan when a Muslim spends something to, it's the Muslim spending dia punya time with dia punya family. So bila kita spend kita punya time, kita bahagikan time kita ni well, it is considered kita bersedekah ataupun kita memperbagikan sebahagian daripada kita tu kepada family kita, and it is a great reward from Allah Subhanahu Wa Taala lah. Tu yang saya dapat reflect lah.
And dia secara tak langsung actually kan, dia with all this schedule roster, dia actually secara tak langsung dia ajarkan anak-anak kita, whether dia masih kecil ataupun dia dah besar, masa tu is very precious. Actually instilling to them that masa tu is very precious, so it is important for you to adhere to all the rosters. So bila nak buat something dalam kehidupan pun, is actually mereka dah nampak, oh this is actually pagi kita kena buat apa, then solat tu penting. So first kita kena buat solat, kemudian kita kena plan what other things yang kita nak buat. So actually with all this, actually saya rasa there's a blessing behind this circuit breaker. Is kita dapat involvekan mereka together, and also mereka nampak the important of ada schedule. So ada anak-anak tanya macam saya experience dengan yang adik angkat saya yang 3 orang tu. Dia tanya kenapa kita nak kena ada schedule? Kenapa nak kena, kan kita HBL, kenapa nak kena ikut, sedangkan HBL tu kan dia ada timing dia. So saya kata it is important. So is kita tahu peraturan dia, okay, what are the next thing yang kita need to do. So bila mereka dah ikut, and then after that bila nak kat buku puasa, then ramai-ramai kita sama-sama go to the dining area atau kitchen to help actually prepare everything. Dan saya rasa the most paling, saya rasa sangat seronok lah this time Ramadan is where bila ramai-ramai dapat duduk dekat meja makan tu sebelum berbuka puasa, and masing-masing baca doa. It's very precious for me. Yes, to dapat spend time together. Ya, aturan Allah tu cantik. Maksudnya selama ni kita neglect tau masa sebenarnya. Kita neglect sangat. Kalau saya ingat lagi, walaupun yang kita ingat kalau kita dulu bekerja sekarang ni kita masih bekerja tapi di rumah kan. Kalau kita dulu bekerja, kita neglect kita punya timing sebenarnya. Timing kita bukan kita kata kerja tu bukan sebagai ibadah. Kerja tu at least actually also an ibadah. Tapi lupanya ada blessing di sebalik yang benda terjadi ni adalah kita nak kena dapatkan masa kita balik kepada family untuk kita beribadah sama-sama. Mungkinlah satu kita punya fokus kepada lain, tapi sekarang ni inilah Allah bagi kita ni masa untuk kita bersama family untuk kita beribadah. So alhamdulillah, saya rasa I'm very grateful of apa yang terjadilah. Di same time kita berdoa juga supaya yang COVID ni semua berhentilah insya-Allah. Betul, insya-Allah. Amin. Saya tambah juga macam kalau dulu another hikmah lah yang saya dapati dengan keadaan sekarang ni kan, macam kalau dulu kita nak tarawih, kita fikir aku nak pergi masjid, kita asyik fikir aku saya nak pergi masjid, saya nak dapatkan banyak ganjaran. Tapi sekarang ni kita kena fikir, saya nak solat tarawih, saya kena bawa family saya sekali ramai-ramai solat tarawih, macam gitu. So macam in another part kan, kita macam kita punya development as ourselves pun meningkat tau, pasal kita not just think of ourselves, kita think about kita punya whole family. Nak buka apa, kita ramai-ramaikan dengan family. Nak solat pun kita ramai-ramaikan dengan family. Nak beribadah pun kita kena fikirkan family kita nak ibadah apa. Nak beribadah sama-sama lah maksudnya. Betul. So I think it is a good point lah, where actually for this thing apa-apa kita buat semua kita kena do together. It's like dia dah tak ada, mungkin selama ni mungkin saya selama ni saya macam fikir macam, it's all about aku je. Macam I have to do this, I have to do this, I have to do this. So it is a good thing lah for all of us to actually come together. And then saya teringat satu hadis ni where manfaatkan 5 perkara sebelum 5 perkara. Which is waktu mudamu sebelum datang waktu tuamu, waktu sihatmu sebelum datang waktu sakitmu, dan masa kayamu sebelum datang masa kefakiranmu, dan masa luangmu sebelum datang masa kesibukan, and then hidupmu sebelum datang matimu. So essentially masa luangmu sebelum datang kesibukanmu tu, essentially this is opportunity yang Allah kasih kepada kita to actually mungkin to amend waktu-waktu yang kita tak dapat bersama family kita. So saya rasa the good thing about the sharing about things of iftar dengan bersahur ni, I mean more to iftar lah. Sahur mungkin sebab semua tengah tidur, semua tengah penat, bangun pun masih macam tapi kalau ada kemampuan, kalau anak-anak semangat, why not? Yes, betul. Depends on the situation lah. Especially to the teenagers lah. So anak-anak yang nama besar kan, kita boleh involve mereka waktu bersahur sekali, insya-Allah. Okay, Ustazah, sebelum kita Sorry, kalau saya boleh tambah sikit. Kalau ikut kakak saya kan, anak dia yang kejutkan dia tau. Oh, insya-Allah. Itu is part of responsibility juga. So kira maknanya selama ni saya dah kejutkan, ibu tu dah kejutkan anak, now your turn to kejut me.
To remind me Dia dengan serela hati dia akan kejutkan mak dia sebenarnya. Masya Okay, Allah. insyaAllah. Okay, Ustazah, is there any anything yang Ustazah Latifah atau Ustazah Azizah nak tambah sebelum kita akhiri? Tips yang ketiga kot Ustazah Azizah. Okay. Yes, Boleh. It's a last tip lah. Kita dapat share pun 3 je. Okay. Tips nombor 3 ni, at the end of the day, kita kena ingat, kita kena choose satu benda lah untuk diri kita, untuk family kita. Choose to be happy. So apa-apa pun yang terjadi dekat dalam rumah ni kan, pasal di bulan Ramadan, kita nak sahur, kita nak buka kan, kita make ourselves happy, make our environment happy. So daripada situ kita boleh senang untuk merasakan kesyukuran yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya yang Allah selalu cakap dengan kita, la in syakartum la azidannakum. Kalau kita bersyukur, Allah akan tambah lagi. Jadi perasaan syukur tu nak kena ada. So in order for kita sentiasa rasa syukur ni, kita kena choose to be happy lah. Happy-happykan situation. Macam kalau tadi kan kita share kan, kita nak involvekan everybody, tapi seandainya itu luar daripada kemampuan kita, seandainya macam tak boleh nak involvekan everybody, then it's okay, kita make do apa yang ada. So macam kadang-kadang orang kan bulan Ramadan ni kan, orang yang macam nak try the new menu lah, untuk buka lah apalah, nak try everything kan. Tapi there are times macam apa yang kita try tu outcome dia tak ikut apa yang kita nak. So macam apa yang ada tu kita bersyukur. Kita kena and this is the month of Ramadan, the month of empathy. Kita kena fikir, kita boleh reflect lah macam apa yang ada ni, ada orang yang dekat satu daerah tu dia tak ada apa yang kita ada. Kita ada makanan. Dia macam ada orang yang tak dapat berbuka seperti mana kita berbuka. Ada orang yang tak dapat nak bersama dengan family, lagi tengah dengan COVID-19 ni kan, seperti mana kita dapat bersama dengan family. So at the end of the day, kita make ourselves happy, see the blessings that Allah has given right in front of our eyes ni, di rumah kita ni. Itulah. Yeah. If I may add also, like macam yes, saya agree pasal kita kena bersyukur dengan apa yang kita ada. I think this morning I wake up, saya bangun tengok satu video ni, which is a video ni makcik ni dapat I think dapat habuan daripada seseorang. Tapi lepas tu habuan ni tak salah saya beras dengan garam. Saya pun dapat. Kan? So InsyaAllah. makcik tu kata apa, saya masih ada beras lagi, so saya tak perlukan ni, hadiahkan kepada orang lain. Walaupun makcik ni sebenarnya kalau kita tengok pada physically, dia tu macam orang yang golongan yang boleh mendapat lah, macam orang zakat fisikan dan sebagainya kan. Tapi dia kata, aku masih ada lagi beras, kau hadiahkan beras ni kepada yang memerlukan, aku cuma nak garam sahaja, dia kata macam itu. So kalau orang sebegitu boleh rasa timbulkan rasa kesyukuran, kenapa kita tak nak bersyukur dengan apa yang kita ada? So sebab tu saya agree dengan Ustazah Azizah, is actually to be syukur in whatever that we have, and whatever that yang kita yang kita jalani setiap hari ni. Because pada saya sekarang ni, kita semua dalam keadaan masih selesa. Cuma yang circuit breaker ni yang buatkan kita rasa gelisah sikit, pasal it changes of kita punya situation kan. Tapi kita masih bersyukur, maknanya apa? Kita tetap ada makanan, kita tetap ada family, kita tetap ada bumbung untuk kita tinggal, ataupun rumah untuk kita tinggal. So please hold it, and please understand, and please be empathize of those yang tak ada benda-benda ni semua. Tu daripada saya juga. Mungkin for this Ramadan this year 2020, saya what I can take it as a learning point is, satu is bersyukur dengan apa yang kita ada, and then make use whatever that we have, and then appreciate people around us. Maknanya to appreciate people around us tu, maknanya these are the people yang akan help kita to go through together, and also mungkin this is part yang Allah nak kita together sama-sama. And also to ibadah to Allah Subhanahu Wa Taala together as a family members lah, insyaAllah. Macam Ustazah Latifah cakap, aturan Allah Subhanahu Wa Taala tu sangat indah, sangat cantik. Sangat cantik. Like kita tak tahu, kita betul-betul tak tahu yang this time Ramadan kita akan jadi macam ini. So this year Ramadan akan spend dengan keadaan yang dengan dari virus, dengan keadaan di mana ramai orang semua ada di dalam rumah, tapi take it as positive, stay positive.
Saya rasa yang in the end sebenarnya benda apa yang terjadi ni semua untuk meningkatkan ketakwaan kita pada Allah Subhanahu Wa Betul, Taala. agree sangat-sangat. So Betul sangat. apa-apa yang terjadi nak menguruskan kita punya time, kita nak rasa bersyukur, kita nak kena ada empowerment dan sebagainya adalah untuk meningkatkan ketakwaan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. So kita kena appreciate dan kita kena reflect dan kita kena respect the situation yang kita ada sekarang ni, insya-Allah. Betul. Mungkin saya nak tutup dengan satu sharing ni, macam dia saja je sharing personal, tapi actually tak ada apa-apa pun, cuma saya share pasal benda ni membuat saya reflect. Semalam macam saya cakap, the reason saya kata involvekan everybody because that's what I'm doing. I'm trying to involvekan my small kids. My kids is berapa tahun anak saya ni, 7 years old, 6 years old and another one is 1 year old. So boleh bayangkanlah betapa kecilnya mereka. So diorang pun semangat, dah masuk dapur, dah apa tu, nak tolong saya, dah buka api ni semua, semangat tau nak goreng-goreng benda-benda kecil-kecil. But at the end of the day, diorang terdengar satu lagu daripada jiran mana entah, ada terbuka lagu kuat agaknya. They ended up joget-joget dekat dapur. So bila masa benda tu dia joget habis tau, joget happy-happy lah, macam joget loncat-loncat apa semua. So macam dalam keadaan gitu selalu kalau orang yang kenal saya lah kan, kalau orang mesti nak termarah ataupun nak terpekik, nak tak tahulah nak buat apa kan, pasal tengah sibuk, tengah disaster. Habis diorang macam buat gitu. Tapi at the end of the day, sebelum saya nak marah tu adalah saya terduduk. Bila saya terduduk, saya terketawa. Pasal memang actually kelakar lah tengok diorang joget-joget tu. And that make me think tau, macam ya Allah, at that very moment macam bersyukurnya kita dengan budak-budak yang ada ni, bersyukurnya kita dengan keadaan yang ada ni. So macam it's just a reflective moment for me lah, because usually kalau saya tak ada reflective moment tu, usually saya dah marah dorang, dah mesti dah kena pekik ke apa dengan api kat situ, dengan korang joget-joget dengan periuk sangkat sana, dengan benda sampah satu dah kau apa semua, mesti confirm saya dah marah. Tapi memang Ramadan ni memang it's a month of blessing. Saya terdetik untuk terreflect and bersyukur dengan apa yang terjadi dengan depan mata saya tu. Itu je lah nak share. InsyaAllah. Okay, insyaAllah. So semoga sharing kita ini bermanfaat. Ustazah Latifah ada nak tambah? Tak ada. Okay. So, cukup Okay, insyaAllah semoga dengan this short time yang kita ada ni, semoga ia bermanfaat kepada para ibu-ibu yang di luar sana yang bekerja ataupun yang di rumah semasa. Semoga segala amalan ibadah kita, semoga segala apa juadah iftar atau sahur yang kita preparekan untuk family members kita akan mendapat berkat, akan diberkati Allah SWT, and also semoga kita semua diberikan pahala yang berlipat-lipat ganda. Amin ya Rabbal Alamin. Juadah-juadah InsyaAllah, amin. InsyaAllah, amin. Okay, dengan itu wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.